warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík, 7 mac, 2019, añí Nur Fattar Killa Hawalom. Onoráre Rohingya Mokor TV ar MCM TV ttí hóbor dir. Miss Yengkili hoóde híbaye Aung San Suu Kyi re oñle gutá maijjé. Yengkili military re zaiyóre yó buzai zaiyóre kiccú hoiyé hóbor gorí zoriya. Rohingya Bormát loi zaibou de, héçe uore Kiristan bagina hoódde zibá asé, híbaye zoruri hotá boyan goijjé, beci zoruri hotá. Yar bade noiya elzam diyóre moddima bañdí manúic uggúa mari félaiyé Fattar Killar mazé. Mosjide ítar beçi fuain de hoódde. Hotá lamba. Tóile Miss Yengkili hoódde, híbaye Aung San Suu Kyi re ki hoór, oñle gutá mariyóre hoódde, tui uggúa eén duniyai thíyaye toré ador doiya goijjíl, tui uggúa eén bisar ola, tui endila buzór hotá hoóiya, tui endila buzí faros de manúic. Endila buzí buzíyore eto bosór mula maincór fóti soillós de héndila uggúa maiyafua. Tui endila goríyore, endila goríyore de asé nobuzé de hítarar fóti miliyore solasol goríbi de hín duniyaolar baár kule, duniyaolar dilor baáre. Tui eén goríyore nuksan goríbi de yían. Eén gorí nobuzé de hítarar fóti, hítararó osíbit ók, hítarar fóti solibí de, dhak façiyóre, de asé ki nam hoó, lukore hoódde insaniyotoré cúpok goríyore, insaniyotoré de asé uñri mari báñgi suriyóre, gulgulla gorí báñgi suri diyóre, héen gorí solibóllai rasta yían ektiyar goijjódde, rasta yían bicí kothín. Tui zanos, rasta yían bicí kothín de, rasta yíanottí de asé honikiye basi no fare, tuiyó bor biccác nái eén hoódde. Honikiye basi no fare, insaniyotor nuksan gorí honikiye basi no fare, tuiyó bor biccác nái. Tui zani úniyore duniyai beggúne toré saport goijjé de héndila uggúa, insaniyotoré, insaniyotor uore graduate faiyós de, insaniyotor uore hádiya faiyós de héndila uggúa manúic tui iín goijjós de óile, rasta yían ektiyar goijjós de yían tui bicí hóraf goijjós, Aung San Suu Kyi. Yengkili ni military re yó hoódde hotá ekkán asé, tuáñra yó de asé, insaniyotoré bicí Arkanor mazé uñri mariyóre, báñgi suri guri gari gorí dór báñgiyóre, tóile hétolla buliyóre tuáñra yíano nogorí onnán behétor asé. Insaniyotoré ze honóggua, ze honókiye insane zodi insaniyotoré nuksan gorédde óile, hítar háir no. Hítar eçíyo háir no, kanune yó taré háir no goré. Eén hoiyóre nogorí faillé behétor buli hoiyóre, insaniyotoré nuksan nogoríyore tuáñra ziyán ekkán utal-tal gorór, ziyán uldha gorór, ziyán maná goré yíanoré uldha gorór, ziyán Aung San Suu Kyi re hoiyé, híyan nogorí faródde óile tuáñra faidat táiba, kamiyabot táiba, eén hoiyóre de asé. Military re yíano maná goijjé. Yar bade zaiyóre Rohingya Bormát loizar mosala ainné. Bormár telibicónottú ainné de, iín fúnai de onoráre. Rohingya Bormát zaibolla buliyóre héndila hotá kissú ainné, zibá niki Miss Kiristan bagina hoór Rohingyar baáni, Rohingyar baáni, Rohingyalla bout ham gorér, híbaye hoódde yíanot mazé kissú Rohingyattí faida ór, Rohingyattí faida ódde, Rohingyare ehón duniyawalaye, de asé ki nam hoó, átot mazé meçir dola tulí dibou de. Honó mikká zettót noór, akérottí Kiristan bagina ibáye hoódde bicí kissú gorí sair, bicí Bormár mazé fargaraibálla buliyóre, tuáñrar loi boiçót gorí sair, tuáñrare fúnai sair, buzái sair, tuáñrar loiyóre dola gorí di sair, mani ki añára manúic iín loizai dibálla buliyóre tuáñrare bout kissú buzái zaiyóre saiyí, lekin honókkan zodi se faida no faidde óile, añára faida faidde yián feçai luwa foribó deri. Hotá ekkán ainné. Mani tuáñrare buzái sair, Ruáingar babote kiccú ham goró, Ruáingare fargeró, Ruáingare insaniyotor zaga do, Ruáingar zaga sombottí Ruáingare firai do, Ruáinga híin decóitta, e decóitta de yián duniya guraiye zane. Mainas plas goríyore, bec kom goríyore, tuáñrattú hoóinla cúbida ódde, hítarattú hoóinla cúbida ódde, duní fathíye miliyore boiyore hammán gorí do. Zaáte manúic iín decót zaiyóre bocóbac gorí fare, héinla kessú gorí fare. Yián zettór mazé hoór, tóile tuáñra hode ekkán hotá yó fúnibálla bóliyore e foijjonto razi noó. Zodi se razi zettór noódde hé etebaror uore tuáñra nizoré nize kucíc goríyore zettót omrau noór, boóut boiçók boói saiyí, boóut hotábattára hoói saiyí, boóut zai zaiyóre de asé, zaga ba zaga zaiyóre saái aiccí, ham noódde óile, ham óde yián fañçai luwa foribóu. É sulat mazé tuáñra nuksanit táiba e hotáre. Ham óde yián honnán. Ítara hoói saiyé UN olaye, boói saiyé UN olaye, fúnai saiyé UN olaye, hábai saiyé UN olaye, eto kessú gorí saái baade yó. Tará zodi toóu nofaredde óile, toi arekkán honnán, ziyán ham óde yián goríbou de yián ham honnán. Ham óde yián goríbou de ham yián honnán, yián Ruáingattí buzí faron sa hon hammán óibou de Ruáingar áta. Yián bicí zoruri. Añárattú aró strong on sa. Añárattú aró manúic ókkol bonon sa. Añárattú aró manúic ókkol bonon sa. Añára aró manúic ókkol boniyóre de asé, aró redi gorí tákon sa. Kiyólla Britice zettór mazé Borma hókumotoré kobza gorí féladde thaim híbat mazé Maha Bendula hoódde íba bóle Ramut mazé aiccíl. Foóila Mendeler híntu aiccíl. Toi barbar Ramur híntu dóñk de de étella Maha Bendularé Briticor mukabelar mazé Ramur híntu rakíto. Toi Ramur híntu rakíto, baden Britice fóuj beggín Mendeler híntu zaiyóre raikké, híntu gólaibolla. Hóbor faiyóre Bormar sorkare Maha Bendula bicí pawar de étella, bicí hímmot ola de étella, bicí de asé nize kucíc goré de, maincór áta gorá bade noó. Nize zeddúr pawar asé, nizor pawar loi ham goré de, nize de asé duniya gurar omatá zaiyóre boói táiyore honó koumor niróc manúic cín ziín asé, iínoré tuáñra zaiyóre marogói yián hoóde noó híbaye. Tóile hétalla bóliyore híbaré hóde Mendeler híntu British góler aibóle duñri zaiyóre Maha Bendularé ekúle loigiyói. Mendeler híntu British góler de yián ói, lekin noó góle. Akérettu aiyóre Bangladecór híntu zettót hoóggua Britice, Sitangor híntu dóñk diyé, gólibogálla bóliyore, Britice dec báñgibolla gólibogálla zettót dóñk doromoró der larái gorí góler ai, Maha Bendularé untí dóriyore eçé loi aiccé. Mendeler híntu Ramur eçé loi aiccé. Liyar fóñti fóñti e matattú úsara diyóre góliyore dec báñgi diyé. Decor mazé agagura British boni giyé. Lekin tará karuwai goijjé bout din foijjonto. Decor mazé héngori gólibolla bóliyore. Hé? Te yíaiyó de asé, duniya agaguraye disturb gorér, duniya agaguraye de asé, kissú ham kayem gorér, kissúye disturb gorér, kissúye nuksan gorér. Hé noktót mazé añáráttu uggúa army bicí zorurot. Kiyólla, duniya agaguraye zodi honókkan kessú noó fade óile, Bormar mazé to Kiristan bagine juab diyé. Tuáñrare fúnai sair, tuáñrare hoói sair, tuáñrare gorái sair, tuáñrare hábai sair, tuáñrare buzái sair, tuáñra toóu nobuzódde óile, añára hé sulat mazé buzí fari de yían zodi añára gorídde óile, tuáñrattú nuksan óibo. Héen hoódde óile hotá yían. Ítara hoóñikka buzí nofaitté, añáráttu kissú army ókkol, añáráttu kissú military banaiyóre de asé, fóuj ókkol banaiyóre redi gorí rakón sa, noujuwan ókkol aró mozbut goríyóre. Kiyólla, hé sulat mazé hítara kamiyabir doroza baade, añárar gán baade arekkán suge nodehé fán. Añárar gán añára goríle ba añára duniyait tó cánti faiyum, akératot tó cánti faiyum. Añárar gán añára goríle. Ar zone de de cis yíanoré engorí kimot nolage. Sob somoi hoijja táke, 24 gónta maramari táke. Hétalla ar zonor diya noloi, duniya ola zettót kamiyab noór en hoi juab di félar. Ehón añárar kamiyabi añára goríte, taráttu añáráre bilkúl sáñt diya forer, kiyá tarát sáñt oçé nofadde. Bormar sorkare eçé nofadde, hétalla taráttu mojbur ón añáráre sáñt diya forer. Hé noktór mazé añáráttu de asé ki nam hoó, noujuwan ókkol banai, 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 uwa gorí eranor bicí, dica gorí, doromore mozbut gorí eranor bicí zorurot asé. Yían bicí cókto hotá. Tóile hattór killar mazé Akcempa Muloyore tará sui goijjé dé, mane ki hóraf mele, Mog bagir fóti tákos buli hoiyóre, tará, giyan ani ki nam hoó, Tarasú goijjé dé, moddima goijjé dé, hítare dóriyoré mari félaiyé, baijjat mazé mori giyói, korib 32 zon, 33 zon óiye, éilla baijjat mori giyói dé. Zodi baijjat mari félaiyé dé óile, militariye, Bormar sorkare dé asé, ín gom gorí nuksan goijjé. Baijjat mari félaiyé dé óile, moijjé dé yían bicí nuksan goijjé. Insaniyotor hóti goijjé, sobse bada, bada óiye dé yían. Yían insaniyotor hóti goijjé. Ab yar baade zaiyóre, ítar boc 28 bosór, ítare híntu Fattorkillattú dóri aikkaf dil, aikkafottú Kiyokto loi giya, Kiyoktottú abbaró aikka faiyóre goto failla. Aikka boro cítalor mazé entekal óiye, héen hoór. Toi ítar bouwe hoódde íte ziyata táite hoilla báñga faní aitó, mukótti, nakottí, hanottí, hoilla báñga, mogos báñga faní aitó, íte gom táaiti. Mane ki bútore zul gorí félaiyé deri mariyóre. Héndilla añáráro bout doinor manúic, uttoror manúic bicí mailló nóni, dóri dóriyóre. Ziyata manúic nóni hoilla siriyóre angur dáloi félailó dé. Toi héndilla añáráro bicí maijjé, lekin tará nizam maiyé dekkíl hotá uddá no hoó. Toi íta asé, ítare zodi engorí maijjé dé óile insaniyotor bicí nuksan goijjé, añáráre goijjé dé goijjé, taráro nuksan goijjé, yían engorí maijjé dé óile. Nizor hókolla bóliyoré manúic ókkole larái goríbo, maramari goríbo, lekin insaniyotor hóti goitté hoiyé dé óne ze bonduk dói táke ítare maitté hoiyé dé, ítare maitté hoiyé dé no. Íte ziyata táite nakottú mukottú luwa ai táito, bon gorí no faitto dhaktore. Toi Bomi Zomin Thungore zettót militari hóbor diyé, tor maincé manúic uggúa maijjé dé íba mori giyói. Yían zettót hoiyé, hóde endilla óiye dé óile, tuáñrar yían mazé tar sair rasta thana ziín asé, tuáñrar yían mazé moddima tulí fare dé, bañdé dé, fulic gáñthi ziyán asé, yían asé, moddima goró tuáñra. Keén dicá gorí zuab diyé, hóde tuáñrar eçe tar sain goré dé thana ziín asé, moddima bañdí fare dé ziín fulicor gáñthi re asé, keén ókkol asé, eçe zai tuáñra moddima goró, yíanoré zaiyóre. Te eçe abar uwá mari félaiyé, abar moddima uggúa goríyoré honó moribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.